hariho abazorahira mu kwinjira mu mabanga bakakoresha ijambo ati imbere y'Imana mushobora byose. Kubera iki? Kubera ko kuva na kera na rindi abarundi twamye twubaha Imana. Mu civugo twahorana ku ntwaro z'icami, Imana yari ifise ikibanza ca mbere, kuko bavuga bati Imana umwami Uburundi. Murumva ko Imana yazi imbere. Muri rwa rurimbo ndangakaranga, rwa rurimbo ruhagize igihugu cyacu, murazi ko tuvuga tuti Burundi Imana yakuduhaye ikudutungire. None bishoboka gute yuko kera baha ikibanza cya mbere Imana? Mu ruririmbo ruhagize igihugu cyacu, rurimbo ndangakaranga, ijambo Imana rikaba ririmwo, mugabo mwibwirizwa risumba yandi mabwirizwa yose cyo mu gihugu ntiduheze ngo dushiremwo iryo jambo Imana. Murumva ko twari twarihenze. Hari habo namye numva babivuga kutariko, kumwe tuvuga mu gifaransa babikritika, mugabo jewe nibaza ko bihenda cyane kuko bavuga bati ngo tugomba kwegeka igihugu kw'idini. Nta dini na rimwe yegetswe ko igihugu, kubera ko ijambo Imana twese turihurira. Mwabonye abaje gusenga ngaha, hariho ubuserukira Katolika, hariho ubuserukira abaporoti, hariho ubuserukira abamizirima, bose uko ari batatu bavuze ijambo Imana. Iyo tuje kwandika mu ibwirizwa shingiro tugakoresha Yesu Kristo cyangwa Yesu Kristo, tugakoresha Muhammad, ico gihe byari kugorana. Mugabo ijambo Imana twese turihurirako. Uwo rero adasenga Imana mu Burundi, uwo rero atemera Imana, ico yemera azoheza nawe akivuge, hanyuma mu bihe bizoza bagishiremo nati. Mugabo sinibaza ko bizokunda, kuko Imana twayihaye ikibanza ca mbere. Imana iri imbere, ahubwo muyimpera amashimwe cyane. Melchior Ndadaye yari umukuru w'igihugu cyacu, ya nta wundi yamugandaguye atari abakoroni. Irabakoroni y'ukwigihe kigeze.